Nyo posting suaro terbanyak mah. Suaronyo kareh lah, Diak. Silek apo tari piriang? Oh, agak barek tari piriang, baco tu. Ha, silek lah nak barek. Ha, itulah permintaan adik-adik kito dari sebelah suok ko. Oh, kapado dunsanak-dunsanak kami nan barado di ateh pentas, sia nan ka tagak dahulu, ha, wakatu jo tampek kito persilakan. Sekian, terima kasih. Alah, alah, alah. Dia nampak salah kah? Mas, kambing. Kambing sih nampak. Kambing sih nampak. Kita dah. Iya, sini lagi. Nampak. Dia banyak lagi. Dia banyak lagi juga, Pak. Alun lah ya. Ada ya. Ada kok kami sih. Kok kami banyak. Alah, nampak angek tu kan sebentar. Sama, sama, sama. Cek, ndak semangat doh, Mama tepuk tangannya, Pak. Yo, terima kasih banyak kita ucapkan kepada kakak-kakak kita. Itulah kesenian tradisi silek nan barado dari nagari kito, yaitunyo Aripan Bawah. Kini baliak. Cek, satu, dua. Oh, halo. Piriang lai. Iyo, bakandak lo adiak-adiak kito nan sabalah suok dari siko, bakandak baliau jo tari piriang. Kapado kakak-kakak kami nan ka tagak untuak tari piriang. Waktu jo tampek kami persilahkan. Kan tari piriang, piriang tak ado, dah caro ka? Piriang mah. Bayangkan dari piriang, ma piriang, ma? Cari, Pak. Cek, cek. Lah. Silek bapisau. Yo, Pak. Kami nak silek bapisau. Silek apo? Silek bapisau. Silek bapisau. Iyo, silek bapisau. Jadi, buek samantaro wakatu, lantaran piriang kito lagi dicaliak di pasa Jumaik. Nah, kini buek samantaro bakandak pulo adiak kito nan sabalah, yo mamancak kapado urang pandai kito untuak mamancak wakatu jo tampek kito persilahkan. Nah, cuman minta maaf kami ka dunsanak-dunsanak kami di siko. Kok capek kaki talangkahkan, ringan tangan tajamboan, capek muncuang takatokan. Iyo rila jo maaf nan kami minta kapado sagalo urang tuo-tuo nan barado di siko. Baik, mak kito samo, lai ka bari maaf kami. Terima kasih. Lelek. Bukan itu, ada. Nampak, Pak? Ada, nama tadi, Pak? Alun Rizka. Alun Rizka. Alah, nampak. Sini, Pak. Tepuk tangan. Cek. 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 Salam dari sanggar. Cek. Cek. Cek, satu, dua. Salam dari Sanggar Kalimantan. Cek, cek. Nah, ndak terang, dapat tepuk tangan di rumah. Kembali ya, naskah. Yang semangat, ya. Ah, itulah penampilan adik-adik kita, katanya mancak silek dari Nagari Harapan. Jadi kini, balai. Oh, batalempong alah, basilek alah, mancak alah. Ayo. Yang baju merah apa? Dari piriang, piriang dak ado dah. Dak ado piriang berarti ni, di piriang dah. Sedang dicaur piriang. Ah, iya. Cek. Kesenian Nagari Harapan sudah sampai di Silek. Tanyo dek urang. Pun je piriang ado. Piriang-piriang pun tu. Jan sampai jadi dulu. Jadi caliak lalu, Pak, dia sibuk si kafe, Pak. Tajongkang, Pak, di badai galak kami bakun. Salam kembali, Om, dari Sumatera Barat. Bukit Sileh. Kita berada di Bukit Sileh. Taratak Baru. Hah? Ayo, Taratak Paneh. Taratak Paneh. Barandai. Ciliak, ciliak. Kami, Pak, Pak, awak, Pak, Pak. Pak, Pak. Pak, kok kami banyak lah. Nampak nak tadi. Kami juga. Mangecek lah, cek. Sembarang lah. Sakik garaman, guys. Urang ka ma? Ka tari piriang lai, guys. Ndak pucuk. Mangecek. Barandai alun, urang ka manari sajo. Awak se lah, awak se. Kami kena, oh, urang kena di piriang. Bang, itu acara apa? Acara apa namanya ini? Acara apa ini? Lengkap ini. Barandai, barandai. Barandai. Oh, tari piriang. Oh, tari piriang, basilek. Bro, bro. Goreng. Kami ini anak-anak gadis di sini. Yang baju merah. Ini semuanya. Nggak ada yang berbaju merah. Itu semuanya, itu, itu. Ini kami. Kami melihat. Tidak ada. Salam dari Sanggau, Kalbar. Tu lai lah, tu je lah. Nah, ini rami orang melihatnya. Weh, jan kancang-kancang, lambek-lambek, weh. Anjay. Udah. Udah, ye. Nah. Ye, ye, dia ke mana? Terbalik, weh. Nah, ini kami. Lah, alah, nah, weh, alah, nah, weh. Geser ke. Gadang-gadang. Aku kepalaku gadang mano. Cantik-cantik. Alah, lah, acara silek bagai. Yang baju merah, dak ado nambah baju merah tu. Baju merah banyak, Bang. Banyak. Lipstik kami juga merah. Bang, itu acara apa? Kesenian dari Aripan, ya? Kesenian dari Aripan. Ya, Pak. Dari Aripan. Yo, jan lah, nah, weh, awak asal lah. Ini sedang menunggu piring, guys. Piriang. Piriang, piriang, Pak, pacah. Piriang, ka batari piriang. Mari awak sudah nampak. Ini rami orang ya, guys. Deh, tujuh. Membosankan ya. Ini kami sedang menunggu. Menunggu piriang. Menunggu piriang. Itu yang di muka, kecik tu, nan ateh dah. Kamera belakang tu, nah. Itu, ini kami menunggu. Termenung-menung. Oh, kesenian yang akan ditampilkan. Kesenian tari piring. Tari piring yang akan ditampilkan. Ini bapak kameramennya. Ini. Senyum, Pak. Pak, Pak, senyum, Pak. Jangan lupa senyum, Pak. Jempolnya, Pak. Pak, jempol mano, Pak? Beko, Pak. Jempol, Pak. Pak, jempolnya, Pak. Ah, sudah mantap, Pak. Ah, bersama bapak-bapak ini akan. Lai baa perasaan anak-anak Pak tadi? Mulai senang, Pak. Hah? Senang. Ah, ini ya, bapaknya sedang berbicara. Pakai pisau pun mancak pisau. Takut kami melihat pisau. Ah, sudah siap berbicaranya, Pak. Ini kami mau dialihkan kameranya, Pak. Kameranya mau kami alih. Tegang dia, Pak. Oh, bersabar ya. Bersabar, bersabar. Kami ini akan ditampilkan kesenian tari piringnya, sedang menunggu piring. Sedang ditunggu. Ini di sini rami, guys. Di sini rami. Ini bisa rabahan, Pak. Lai. Acaranyo Alah, Pak, nyo banyak bacot, tari piriang di ateh kaco. Acara tari piring di atas kaca. Tumbe, tumbe, tu kaki bakurupak kaki. Oh, Pak, ada nampak awak. Itu awak lu ndak nampak, Pak. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak kami sedang menunggu agak beruk, kesenian yang akan ditampilkan. Nyo live YouTube. Kami mau berbicara, guys. Cilik kan aku bagi. Bakso Indomie. Ada tari piriang pecah-pecah, Pak. Ah, tari piring pecah-pecah. Ah, itu, iyo, Bapak itu dulu. Cubo kamera. Kamera rakaman, Wi. Ah, tu ah. Ah, itu bapak itu yang ka tari piring pecah-picih, nah. Ini pecah-pecah. Ih, jangan. Mohon bersabar, lihat sajalah. Mohon bersabar. Jangan lupa nonton, apa namanya, live, subscribe. Ndak apa-apa. Wifi siko payah. Halo, halo teman-teman semuanya. Bersabar, mohon bersabar. Keseniannya akan Itu bapaknya, guys. Lah, jangan lupa subscribe. Apa cara, Pak? Subscribe. Jangan lupa subscribe. Dapat. Subscribe. Hah? Apa, Pak? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe ya, guys. YouTube. Apa namanya, Pak? Alim Diska. Alim Diska. Halo Bang Goreng, ini dalam rangka acara pernikahan di Bukik Sileh. Itu bapacah piriang lah tu, Pak. Lah, ado kursi, Bo, mari. Indak. Ciek jo. Mintak ka, Pak. Kursi, Bo. Piriang pecah. Kok ka bapacah dia lewat. Pak, tidak pacah-pacah. Itu yang pacah. Salam kembali, Bro Goreng, dari Sumatera Barat. Apak yang itu tu sia? Idaknyo biso di pek kulkas. Ini lai ado pek kulkas, tapi dak biso. Iya, rombongan itu. Kepala rombongan apa? Dak biso dipacah situ, dak biso. Yang mana, Pak? Apak yang itu. Apak itu, Pak, yang diam. Nama? Nama rokok. Ndak, yang HP. Kagum kami apak itu, Pak. Mano itu? Dia yang pegang HP itu, Pak. Sekilas-sekilas sajo mancigok, Pak. Ya, betul, silek. Silek, Pak. Aku lah lupa masuk nak kat. Dak bisa, Pak, kejang lagi, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kok lada pecik, Pak. Pikir, Pak. Dari mana cari, Pak? Cari je, Pak. Cari je, Pak. Anu, itu, Pak. Pak, anu, itu. Pak, ada punya YouTube. YouTube, anu, ada di, Pak. Oh, ngapa ada salah-salah, Pak? Namo YouTube, guys. Alim Diska. Alim Diska. Ada, Acik. Belakangnya tangan, Acik. Kepilang, leh. Sabar. Punya ikon. Ini apa ni? Alah, Pak, kan masih kami letak. Di Bukik Sileh malam kini. Gurau. Mudah-mudahan lancar. Aman. Iwik lah takuik. Urang Inggris ini. Hah? Urang Inggris ini, ya, bahasa Inggris ini. Salam Sanggar Kalimantan Barat. Salam dari Jember, Jawa Timur. Ini urang awak. Mudah-mudahan dunsanak-dunsanak kami yang di rantau mensupport kegiatan kami, Anak Nagari Aripan, untuk melestarikan seni budaya tari tradisional kita, terutama tari piriang, silek, mancak, sarato talempong. Mudah-mudahan kita akan membuka grup randai. Itu kami perlu dari sokongan dan dukungan dari seluruh perantau-perantau Aripan. Terima kasih. Yup. Terima kasih. Jadilah. Istirahat. Istirahat. Jangan lupa subscribe. Aja lupa. Deh, kue Pak Esa, aja lupa. Roma kelapa. Roma kelapa ini bukan Pak. Oh, Pak Esa no nama Pak, Pak? Nama Esan. Bukan. Deh, kue Pak Esan. Kampung tu namanya pencak silat. Kalau di sini apa nama, Pak? Kesenian apa, Pak? Silek. Silek. Kerja kami. Jangan lupa like, subscribe. Cubo, Pak, cubo ngomong apa? Tigo urang nonton ini apa? Halo, yang mato sipit sia namo dah, yang mano? Yang mano mato sipit, Bang? Pakai jilbab warna apa? Yang mato sipit. Ah, yang ko mato sipit, ah. Jadi, Anjani, ah, ini yang sipit matanya. Kami lain dak sipit dah. Ini godam. Kami ke jauh. Nah, itu yang sipit matanya. Jadi, yang nomor 4 dari muka. Ah, iko nga nomor 4 dari muka, Anjani. Jadi, yang mata sipit, ah, sia namo urang? Woi, ini pamalu bana namo Anjani. Namo Anjani. Mata sipit, ah. Nyo urang apo, urang Cino? Urang Cino. Iyo, Anjani. Cino, tu Cino, tu Cino, ya. Ah, Cino. Cindo lah ngaran. Dak Cino, dak Cindo. Ah, iya. Ah. Ah, Instagram, Kak. Ah, Instagramnya ni, nya ni. Johnny Volta. Ah, IG-nyo ni. Daknyo itu cowok nah. Johnny nyo lai magang IG. Johnny apa, Cek? Johnny Volta. Johnny Volta. Cubo cari. Johnny ah, namo IG rang. Iyo, namo di apa tu ya? Ah, namo IG-nyo ni. Nyo tanyo-tanyo namo IG apa? Apa namo IG-nyo ni, rang? Oh, Johnny ya tadi, Cek. Johnny Cha. Ya, Johnny Cha. Ketikan lah, Kak. Baca ini. Kak. Ngetik, oh. Berarti orang ya. Nyo namo, nyo entah apa IG, ah. Nyo nanyo namo IG-nyo Ning. Mana? Ku salah lo, Pak. Ku jam Bang, Pak. Ba apak malam. Ketikan lah, Kak, cek. Pesan aku ke, Pak. Eh, ndak ada, Pak. Nah, kau cuba bagi tiga titik. Udah kirim. Cewek, Kak, namanya Doni, bukan Doni, Joni. Joni, bukan Doni. Nyo ni sabuik lah nyo ni, apo namo IG nyo ni lah? Yang mata sipit, cek ah. Nomor 4 dari belakang, cek ah. Dia pemalu orangnya, guys. Dia pemalu orangnya yang di belakang. Agak ceknyo, follow ciek, Kak, cek. Angga Destri. Angga Destri kulu. Follow ciek, Kak, ceknyo. Oke, nanti kami follow, Bang. Nani, nani, yo. Jangan lupa follow back. Anjay. Mako kami follow. Tapi jangan lupa Bang follow back. Ini. Kami anak-anak gadis saja dari berapa? Baracik. Nah, kami dari Bukit Sileh, guys. Apa iko dari Bukit? Namo IG wak Rice Jumanisa Hikmah. Pai kuliah ka Jogja bisuak yo. Aman. Amin. Bisuak kami temen sekolah kami tu. Ka Jogja, ka Jogja. Ka Jogja ni sudah kami kuliah, Pak. Gigi sedang sakit. Oke. Subscribe YouTube ko. Hah? Bang, jangan lupa subscribe YouTube ko, Bang. Jangan lupa lo, Bang, follow IG wak, Bang. Bang, tak IG kok nama kayaknya bodoh. Nak lah kau. Follow IG wak, memang. Kami lai punyo IG. IG wak Rice Jumanisa Hikmah, ko Marisasa, Rara Ananda Putri, tu Joni, Kezia Nurul Fadila, nah. Natasha Putri. Natasha Putri. Jangan lupa, Bang. Oke? Follow lah lu, beko, Bang, follow beko. Follow back, right. Like, like, aman. Oke, Bang, oke. Aman. Aman, Bang. Tuh, kalau pindah merah, Pak. Ini mata je orang, Pak. Ade, Pak, tenang lah, Pak. Kami rami ko, kami sakumpul-sakumpul se sado. Kami akur-akur se nyo sado. Ya, kau manyuruik-nyuruik se ya. Woi, ko kami saudara se sado, nah. Kadang-kadang. Ndak tahu bisa bisnis bawang samo sayuran kan. Man, kami nan sayur-sayur suka jual, Bang.